Tekan titik ini. Sakit batuk jadi sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kepada saya Bapak Kito Mustafa, pengobatan Latifu Syifa. Video kemarin yang telah kami berikan untuk saudara-saudaraku, saya harap sangat bermanfaat dan juga berguna untuk menangani penyakit hubungannya dengan beberapa yang telah kami tayangkan. Maka dari itu, saya kali ini akan menayangkan bagaimana cara untuk mengatasi penyakit batuk. Apakah batuk itu sangat berbahaya? Tentu, bila tidak ditangani dengan segera. Maka dari itu jangan pernah khawatir. Semoga yang saya berikan ini cara-cara pemijatan untuk menanggulangi atau untuk mengatasi penyakit batuk yang disebabkan baik itu batuk dahak, batuk kering ataupun batuk basah. Baiklah saudaraku, bagaimana cara untuk mengatasi penyakit batuk dan di mana yang harus kita pijat? Titik mana yang harus kita ketahui? Maka perlu saudaraku untuk dilakukan titik-titik cara pemijatan agar saudaraku yang mengalami penyakit batuk bisa mengatasi sendiri. Mari saya tunjukkan saudaraku titik mana yang harus dipijat. Mari saudaraku, saya tunjukkan bagaimana cara memijat penyakit batuk. Kita pijat pertama kali di kaki. Kaki mana yang harus kita pijat, saudaraku? Ya, ini ya saudaraku. Ya, ini ada ibu jari. Ini pusatnya di sini. Ini ya, ini ya. Ini tekan. Ya, kita tekan. Kita tekan, kita pintir-pintir. Ya, kita putar-putar dengan perhitungan 10 kali. 10 kali perhitungan. Cara menghitung bagaimana, saudaraku? Begini, kita tekan, kita putar, pintir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kali. Setelah itu kita pindah ke arah titik lain di bagian bawah telapak kaki. Nah, ini saudaraku, ya, di bagian bawah telapak kaki, ya, begini ya, ini coba ini ada berapa, ya, ini saudaraku, khususnya sebelah sini, ini saudaraku, kita geser, ya, 1 kita tekan, kita geser, saudaraku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sampai 10, ya. Ingat saudaraku, setelah arah sini, ya, kita pindah saudaraku di bagian sini. Ini yang terpenting saudaraku, sangat penting semua. Di bawah ibu jari dengan 4 jari tangan perhitungannya, ya saudaraku. Ini sebelah sini ya, tekan, kita geser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kali geseran ya saudaraku. Ini kalau pas mengenai urat, tentu di sini kelihatan nampak merah. Nggak perlu keras-keras, tekan aja secara rileks ya saudaraku. Ya, ingat saudaraku. Setelah ini saudaraku, sebelah sini saudaraku, di atas mata kaki ini geser aja sama perhitungan 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itu titik-titik yang perlu saudaraku pijat. Bagi saudaraku yang mengalami batuk, baik itu batuk kering ataupun basah yang disertai dengan dahak, itu sangat mengganggu dalam tidur juga pergaulan. Maka tips saya, cara saya, tolong lakukan. Yang terpenting jangan lupa tolong subscribe video saya serta share, berikan kepada teman-teman. Semoga bermanfaat bagi saudara semuanya. Terutama satu, tip ini sangat benar-benar bermanfaat untuk semuanya. Alangkah baiknya Anda share, berikan pada teman. Semoga berguna, bisa mengatasi penyakit batuk. Akhiri dalam tips saya, sehat, sentosa, bahagia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.